we hear the full song, here is the whistle part. After four, às dèidh ceithir. Aon, dhà, trì, ceithir. In this song, line 2 and 4 of each verse is a refrain. Line 2 goes like this. Ho hee ree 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 oo. And line 4 goes like this. Ho hee oo a ho hoo go. And then between each verse we have a bigger refrain. Ho hee oo a ho hee oo, hurry oo a ho hoo go. Now time for the full version with everybody, after four. Ok, a chàirdean, mura bi sinn deiseil, às dèidh ceithir. Aon, dhà, trì, ceithir. Mìle marbhadh.